Alplar! Burada vuruşmuşlar. Her tarafta kan izleri var Bansal Paşa. O vakit cesetler nerede? Cesetler kardeş. Cesetler kardeş. Cesetleri kardeş. Cesetleri sürüklemişler. Sonra da atları atıp götürmüşler kardeş. Atlar ağırlaşmış. Bu atların üzerinde en az 2 kişi var. Birisi ceset. Belli ki yalnız değillerdir kardeş. Bakalım. Bakalım bu işin ucundan neler çıkacak. Haydin, haydin tez obaya dönüp Ertuğrul Bey'imize malumat verelim. Eyvallah. Haydin atlar. Atlar. Haydin obaya gidelim. Ne oldu reis? Bams'ın dedikleri doğru mu? Yoksa Teokles mi? Ne yazık ki o casus komutan Dragos. Peki Teokles'i getiren adamlara ne oldu? Hepsi ölmüş. Ya Teokles? Teokles ve ailesini götürmüşler. Kim? Kayılar. Cesetlerin birinin üzerinde bulunan oktan anladım. Demek Ertuğrul o yüzden Bams'ı yolladı. Neler olup bittiğini öğrenmeye çalışıyorlar. Ahmak herifler. Komutan Dragos. Ya Teokles bildiklerini Ertuğrul'a anlatırsa? Anlatamaz. Benim öfkemden korkacaktır. Onun burada olması sizin için büyük bir tehlike. Eğer sizi tanırsa her şey mahvolur. Olup biteni öğrenmesi için kasabaya adam yolla. Obaya girip çıkan, şüphe çekmeyen birisi olsun. Teokles'e ne olduğunu öğrensin. Sonrasını biz hallederiz. Emredersiniz komutan Dragos. Konstantinopolis'ten beklediğim savaşçılar geldi mi? Akşam gizli yerimizde buluşacağız. Güzel. Şimdi gidin. Ertuğrul daha fazla ayağımıza dolaşmadan bu işi halledeceğiz. Beyim, bu İl Bilge Hatun
Osman'a saldıran hainler hakkında bir şey dedim sana. Ahali kılığındalarmış. Belli ki kendilerini gizlerler. Bu alelade bir mevzu değildir artık bey. Değil. Teokles ve kızıyla görüştüm. Onları kimin götürdüklerini öğrenebildin mi? Teokles ahvalinden ötürü çok konuşamadı.